nyob nyo nrwb nris txog rau cov me tub me nyuam ua niaj hnub mus kawm ntaub kawm ntawv lawv ntsia ntsoov rau hauv phau ntawv thiab lub rooj, thiab txog rau cov tub ntxhais hluas uas nyuam qhuav mus muab ntaub ntawv xeem tag es tsis muaj dab tsi ua los mus ntsia ntsoov rau lub xov tooj. Nyob kaj siab nrig huv siab si txog rau cov laus uas nyuam qhuav mus muab daim liaj daim teb ua tag es rov qab los so rau hauv lub vaj lub tsev li ob hnub peb hnub mas rov qab mus saib liaj saib teb saib zoo li cas lawm. Ntawm no kuv tuaj pab neeg zoo los mus tham txog dab neeg ua kev lom zem rau peb sawv daws mloog saum huab saum cua no. Nyob rau yav tas los ob peb hnub ntawd mas kuj khoom me ntsis me ntsis ces kuj muab tej lus ua kev paub lossis kev tu siab kev zoo siab coj los tham tham rau peb sawv daws tau mloog lawm, tab sis ho twb tsis tau tham ib txog dab neeg rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem kiag li. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj los muab ib txog dab neeg los lom zem tham rau peb sawv daws tau mloog. Txawm tias kuv muab tham tau li cas los peb sawv daws maj mam mloog seb ho pib li cas thiab ho mus xaus li cas. Qhov kawg ne ho yog qhov zoo los qhov kawg yog qhov tsis zoo. Puag thaum lub ntuj tsim lub teb raug, txawm xeeb muaj tsiaj txhu ntau tsav ntau yam lauj. Muaj ntau mus nkaus li yam uas tib neeg niaj hnub hnov thiab niaj hnub pom no ntag. Tsis tas li ntawd xwb, haj tseem muaj yam uas tib neeg ntsia pom thiab tib neeg ntsia tsis pom thiab. Dhau li qhov ntawd lawm tseem muaj yam uas ntshai ntshai tib neeg tas zog, thiab tib neeg los kuj tseem ntshai ntshai tas zog thiab lauj. Nyob rau ntu no mas raws li Yawm Saub hais mas tej tsiaj txhu puav leej tseem txawj hais lus txawj sib tham. Thaum xeeb txawm tau los lawm mas nyias yuav tsum mus nrhiav nyias qhov chaw nyob chaw nkaum kom qhuav qhawv, xws li tej qab zeb qab tsua lossis tej qab ca tej. Tus loj ces mus nkaum qab zeb qab tsua, tus me ces mus nkaum qab ca tej. Ces txawm xeeb muaj ib tug phaw mos lwj loj loj tas zog. Tus phaw mos lwj ntawm no mas nyuam qhuav tiav hlo laug, ntug tsis ntug, lub caj dab lossis lub ntsov mas ntug peb txuas kav diam, hov tug kub mas ncau ceg nyas hov lub cev khov kho lauj. Ces tus mos lwj ntawm no txawm los nrhiav tau ib thaj chaw tiaj tiaj tas zog ua nws lub tsev nyob nram qab pob zeb dub, uas lub qab pob zeb ntawm no mas ho nyob pem qaum ntoo daj lauj. Ces nws los nrhiav tau qhov chaw nyob kis nruab nrab ntawm qab pob zeb thiab qaum ntoo daj. Tsis tas li ntawd xwb, kuj tseem xeeb tau ib tug txiv thais tsov txaij nraum loj loj tas zog. Tus txiv thais tsov no mas ntug ntoob pav npawv, tib tug loj loj txaij zees cuag daim pav heev lauj. Tus txiv thais tsov loj loj ntawm no los puav leej los mus nrhiav kiag tau qhov chaw uas tus phaw mos lwj los nrhiav thiab. Thaum tus phaw mos lwj los mus nrhiav tau thaj chaw ntawm no mas nws yog hnub xiab ib. Tus mos lwj nrhiav tau kiag xwb ces nws txawm mus yuav noj lawm. Nws mus yuav noj kev deb li ib hnub ob hnub nws mam rov qab los mus ua nws lub tsev. Nws mus mus txog rau hnub xiab peb ces nws mam rov qab los txog. Ces nws thiaj li los muab nws ob txhais tes, cov rau tes ntawd ncaws ncaws tau qhov av kom tiaj tiaj tsis tsawv thiab muab hu hu khawb khawb kho zoo zoo rau tag ces nws ho tshaib ces ho mus yos noj dua lawm. Ho tus tsov mas nws ho los mus nrhiav tau thaj chaw ntawm no nyob rau hnub xiab ob. Tom qab nws nrhiav tau kiag xwb ces nws kuj mus yos noj lawm thiab. Ces nws mus yos noj ib hnub lawm ces kem hnub xiab peb ces hnub xiab plaub nws ho mam rov los. Thaum nws los txog ntawm thaj chaw uas nws xaiv nws yuav ua nws lub tsev ntawd, ua cas twb muaj leej twg khawb av thiab muab ncaws tau qhov chaw ntawm no tiaj tiaj tas zog rau nws lawm. Tus tsov thiaj hais tias, Eb, caag zoo li leej twg twb lug paab kuv khawb khawb txhab hu tau kuv cov av no tab taj rau kuv lawm ne. Ces tus txiv thais tsov ntawm no thiaj li rho tes los khawb khawb tau ib co qhov ncej. Thaum nws khawb tau cov qhov ncej tau lawm ces nws thiaj li rho kaum hniav mus txo ntxo ib co ntoo coj los mus txhos rau, thiab mus khaws tej ceg ntoo qhuav qhuav coj los mus teeb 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 rau. Ces nws ua ua tau lub khawb khaum tsev ces nws txawm rov qab mus yos noj dua lawm thiab lauj. Los mus txog rau hnub xiab tsib ces tus mos lwj mam li ho rov qab los txog. Ces nws hais tias, Eb, cas leej twg txawm sis pab kuv ua tau kuv lub tsev lawm ne? Tus mos lwj thiaj li mus yos nplooj xyoob nplooj ntoo nplooj tsawb nplooj ub nplooj no coj los mus vov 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 rau lub tsev tag ces nws txawm mus dawj dua tau, mus dawj tej tawv ntoo tej yam dab tsi tawv tawv kom nyias nyias coj los mus thaiv nkawd lub tsev. Ces nws txawm muab cais ua ob chav, nws muab cais ib chav rau nws ho ib chav rau tus phooj ywg uas pheej los pab pab nws ua lub tsev no yeej yuav los nrog nws nyob xwb. Ces nws thiaj li muab cais ua ob chav loj sib luag zos lawm lauj. Thaum nws ua ua tau nws lub tsev ntawd ces nws ho sab thiab tshaib plab lawm ces nws rov mus yos noj dua lawm. Nyob nyob mus txog rau hnub xiab rau es tus txiv thais tsov rov qab los mus ua nws lub tsev dua no. Thaum nws los txog hnub nws saib ua cas leej twg txawm sis los muab lub tsev vov tau tias log kiag cia thiab muab xov tau tag li lawm. Tseem muab thaiv ua ob chav nkaus thiab. Nws nkag mus saib ob chav puav leej loj sib luag zos, ces nws thiaj li txiav txim siab nyob pem chav xub thawj pem no lawm. Thaum no nws sab sab ces nws thiaj tau nkag mus pw. Nws pw ib hmos kaj ntug tag kis ces nws rov qab mus yos noj lawm. Tiam sis nyob rau zaum no mas ua tau vaj tau tsev lawm ces tsis mus yos noj deb deb lawm, yos ze ze thiab mus rov qab los lawm xwb. Hnub ntawd ib hnub tag kis tawm rau hnub xiab xya, ces tus mos lwj los kuj los tsev, hos tus tsov los kuj los tsev. Nkawd ob leeg thiaj li los mus sib ntsib kiag rau ntawm nkawd ob lub qhov rooj. Ces tus tsov thiaj nug tias, Au, koj puas yog tus kws pheej los pab pab kuv tau kuv lub tsev tav log li nuav los npawg? Tus mos lwj thiaj teb tias, Yog mas. Tus mos lwj kuj tias, Koj kuj yog tus uas pheej los pab pab ua kuv lub tsev thiab puas yog? Tus tsov teb tias, Yog kawg. Thiab tus tsov kuj hais ntxiv tias, Txawm le caag los xij, wb twb ob leeg sib sib paab tas zog txhaj le ua tau lub tsev nuav tav li nuav ces wb ob leeg sib paab nyob hauv lub tsev no npawg. Tus mos lwj tias, Yog kawg, wb twb sib sib paab ua ib leeg ua ib qho, ib leeg ua ib yam es thiaj tau lub tsev tias log li no lawm. Ces wb ob leeg koom nyob hauv lub tsev no, kuv twb muab cais ua ob chav lawm ces nyias nyob nyias chav. Nyob rau hmo ntawd ces ob tug tsiaj ntawm no puav leej mus yos noj los sab sab tas zog, ces nyias tsaug nyias zog qab qaug nyos lawm lauj. Kaj ntug tag kis sawv ntxov, tus tsov thiaj li sawv los txog ces tus tsov hais rau tus mos lwj hais tias, Kuv moog yos noj lawm, koj nyob no ces koj tu wb ob chav kom huv tub quav si ca os, hab koj mus sau taws nqa nplej tub quav si, tsaav ib chim kuv los tes wb tshaib tshaib plab lawm tsis muaj tug mus xav ua tej nplej tej num nuav lawm. Tus mos lwj tias, Ua li mas npawg, koj mus yos noj ces koj kav tsij mus, kuv nyob no ces kuv mam li tu vaj tu tsev thiab mus nqa dej sau taws los. Tus txiv thais tsov ntawm no mus lawm tib nyuag chim ntev loo xwb, txawm sis los tib tug txaij zees tom hav zoov los thiab cab tau tib tug phaw mos lwj uas kub nkhaus vos los xwb thiab lauj. Tus phaw mos lwj mas tseem loj tshaj li nws tus npawg mos lwj nyob hauv tsev thiab. Ces tus txiv thais tsov txawm coj tus phaw mos lwj ntawm no los tso nrov poog nraum zoov ntag, ces nkag zog los ti nkaus hauv chav xawb tsuag tsuag pom dej, ho ob pas dej tag nrho hwb, txawm sis nyuj kiag tib suab nkoos zis ua qeeg nkaus qhov txhia qhov chaw lauj. Tus tsov hais rau tus mos lwj tias, Noj ib pawg, noj tshais, hnub no ces wb lam noj hauv nyuag zaub uas kuv txhom los tau no xwb lauj. Thaum no ces tus phaw mos lwj ntawm no ntshai tus tsov no heev li lauj. Ces nws kuj lam hais rau tus tsov tias, Kav tsij noj, koj kav tsij noj ntag, koj mus lawm ntev ntev es kuv tshaib tshaib kuv twb mus xawb me ntsis ncauj lawm, es koj kav tsij noj xwb. Tiam sis qhov tiag ces mos lwj twb tsis hom tsiaj noj nqaij thiab nws ntsia tsis tau tsov rov qab noj lawv cov mos lwj li ces nws thiaj khiav nkag rau hauv hooj lauj. Ces tus tsov txawm hais tias, Koj tsis ntxuav se kuv ntxuav tas lawm tsis tseg koj lawm ib pawg lawm. Tus mos lwj hais rau tus npawg tsov tias, Kav tsij ntag, koj kav tsij ntxuav koj ntag, kuv twb tsau lawm. Tus tsov mas nim kev noj kev luag kev nyooj hais tias, Hauv zaub no cas yuav mus laus ua luaj, yuav mus ntxhib tag npaum. Yog kheev lam tau ib hauv zaub ib nyuag mos zog no mas ntshe yuav qab heev ne. Ho ntawm tus mos lwj mas hov yau, thaum tus tsov luag li no mas nws ntshai li ntshai xwb lauj. Tiam sis nws ua ntsej muag tuag los tsam tsov paub thiab ces nws kuj lam luag luag nrog niag tsov, niag tsov luag ces nws kuj lam luag thiab. Qhov tiag ces mos lwj ntshai tsam muaj ib hnub twg es tsov tshaib plab ces tsov tig los muab mos lwj ntxuav xwb thiab lauj. Ces nkawd nyob nyob hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj, hmo ntawd nkawd mus pw ces mos lwj yeej pw ib hmos tsis tsaug zog li ntag, vim rau qhov mos lwj ntshai tsam me pliag tsov lam tshaib es tsov ho sawv los muab mos lwj ntxuav, thiab nws yeej xav lub tswv yim tias yuav ua li cas es thiaj li ua rau niag tsov ntshai nws ib yam li nws ntshai niag tsov no, tab sis nws yeej xav tsis tawm ib lub tswv yim kiag li lauj. Nkawd pw pw hmo ntawd kaj ntug tag kis ces tus mos lwj thiaj li sawv los mus yos noj. Nws tsis paub yuav ua cas lauj, ces nws thiaj li xyaum hais ib yam li tsov hais rau tus tsov hais tias, Npawg na, kuv mus yos noj lawm, koj nyob no ces koj mus nqa dej thiab tu wb tej chaw no kom huv si cia. Yeej meem sau taws ua ub no kom tiav log, tsam ib me pliag kuv los txog ces wb tshaib tshaib heev ces tsis muaj leej twg xav mus ua tej dej tej num no lawm. Thaum niag mos lwj hais rau tus tsov mas mos lwj niam ke hais ke nyuj, twb nyuj tau tsis tsiv tsis txaus ntshai kiag los nws lam nyuj niag xu siab ntsuav rau niag tsov kom niag tsov ho ntshai nws thiab no. ces nws thiaj li tawm mus yos noj lawm lauj. Thaum uas tus mos lwj mus yos noj ntawd mas nws kuj tseem ntxov ntxov tsawv thiab, ces nws maj mam mus mus ke mus ke xam nws xam pem lub qab zeb no has cas pom ob tug txiv thais tsov yuav mus loj tag npaum lub tseem loj tshaj li nws tus npawg nram no thiab. Ces nws ntshai ntshai tas zog lauj, tsam ib me pliag tus tsov pem pom nws ces nws maj mam nyas khiav. Xyov yog txoj hmoo muaj thiab los yog lub ntuj pab es nws khiav khiav ntawm thaj chaw uas muaj tus txiv thais tsov loj loj ntawd los mus ib nyuag pliag tom ntej no xwb, nws txawm ntsib tus phab nyuj qus uas ob tug kub mas loj tim ua loj ho ntse tim ua ntse zuag plias ntev li ib tshim ntau lauj. Ho tus phab nyuj qus ntawm no lub caj dab mas ntug plaub txuas kav diam ntag, ho ncej puab mas ntug ntoo pas npawv khov kho, tab tom noj noj zaub pem ib lub qaum pob zeb loj loj tas zog lauj. Ces tus mos lwj ntawm no thiaj li xav tau ib lub tswv yim ces nws thiaj los hais rau tus phab nyuj qus ntawm no hais tias, Npawg na, zoo kawg kuv los mus pom koj. Puag ta kuv noj noj zaub los mus txog nrad mas kuv los mus pom ib tug txiv thais tsov nyob nrad, mas tus txiv thais tsov no mas tsiv heev li na thiab txaus ntshai tas tas li. Hmoov zoo kuv los mus hnov nws sab laj hais tias hnub no mas nws yuav los tom kom tau koj li ntag. Yog tias koj tsis xub mus ua phem rau nws mas nws yeej yuav kawg los ua phem kom tau rau koj xwb xwb li ntag no lauj. Tus phab nyuj qus ntawm no los kuj lam loj xwb thiab tsis tau paub dab tsi, tseem niag tas laus ntsuav thiab ces nws mloog mos lwj hais txhua tsav txhua yam lauj. Ces niag mos lwj kuj tseem hais ntxiv hais tias, Npawg na, raws li kuv xav mas koj nyob los yeej yuav kawg tuag, ho yog tias koj txiav txim siab mus tawm tsam nrog nws kiag, es yog koj yeej ces koj dim, ho yog koj swb koj mam li tuag no mas kuv xav hais tias koj mus tawm tsam kiag nrog nws ua ntej mas yuav zoo dua na. Raws li tej laus ib txwm hais puag thaum ub yog tias yus ntshai luag ces luag yuav tom yus xwb ntag, ces yus kav tsij nqis tes ua ntej ces tau ntsej tau muag xwb tiag npawg tiag. Ces niag nyuj qus ntawm no tsis xav dab tsi li ces yeej mloog raws nkaus li mos lwj hais xwb lauj. Niag nyuj qus thiaj nug mos lwj hais tias, Niag tsov uas koj hais phem phem ntawd nyob qhov twg? Niag mos lwj thiaj qhia hais tias, Koj maj mam nqis qhov no rau nrad ces koj mus ib qho nyuag tiaj tsawv rau tod ces nyob tom qab zeb tod ntag. Niag nyuj qus thiaj maj mam nyas nyas nkag nkag mus ib nyuag pliag no ha hauv mam li mus pom tus txiv thais tsov pw tib pob tib tug loj tsis loj hov txaij zees tom qab pob zeb xwb lauj. Thaum no niag tsov tsis paub quav laij dab tsi, niag tsov tsis ceev faj txog li ntag. Niag nyuj qus saib saib tsov tsis tau ceev faj, nyuj qus tuam plhawv ntws mus xa tib lawg kub chob nkaus tsov log siab ces muab niag tsov pus mus teev nkaus tim tsag av lawm lauj. Ces niag nyuj qus loo ob peb teg ob peb teg ua nws niag txiv thais tsov ntawm no hua pa tsis yeej tag nrho, ua ntshav ncauj ntshav ntswg ris sua pem qhov ncauj qhov ntswg ntag. Ces niag tsov cia li tuam tuam taw lawm xwb, thiab cia li tso kiag lub ntiaj teb no tseg lawm. Thaum tus nyuj qus saib niag tsov av tsuag tiag tiag lawm ces nyuj qus thiaj li zoo siab tas tas tias nws tawm tsam yeej nws tus yeeb ncuab lawm ntag. Nws muaj peev xwm tawm tsam yeej tus txiv thais tsov uas yuav los tom nws lawm, thiab nws kuj cav los ua niag mos lwj ntawd tsaug tias vim muaj mos lwj los mus qhia nws es nws thiaj li mus tawm tsam niag yeeb ncuab ua ntej lawm. Yog tsis li ntawd es yog tsov xub los mus tawm tsam nws mas xyov nws yuav ua li cas li thiab lauj. Niag mos lwj thiaj hais rau niag tsov hais tias, Tsaug tsis os, yus yog tib co niag tsiaj noj zaub ib yam xwb ces yeej yuav kawg tau sib pab. Tej thaum yog tias ho xav tau kev pab no los tuaj cuag kuv nram tsev ntag. Ho hmoov zoo kawg zaum no kuv xub los mus hnov tsov sab laj ua ntej kuv los qhia rau koj lawm. Tej thaum ho yog kuv xav tau kev pab dab tsi no, koj pom qhov twg uas luaj tej ua li cas rau kuv no los ho tham tham qhia rau kuv xwb tsis ua cas li no lauj. Thaum nkawd sib sib tham no tag ces niag nyuj qus thiaj li nce toj rau puag pem ub lawm. Ces tus mos lwj thiaj li los mus noj zaub tsuag tsuag tsaus plab kiag lawm ntag. Ces mos lwj thiaj li los muab mos lwj ob tug kub rau tus tsov no ob peb nyuag teg kom los los ntshav thiab. Tus mos lwj thiaj li los muab nws ob txhais tes txawj txauj tus tsov ntawd tej qhov ncauj qhov ntswg kom phib tag. Ces tus phaw mos lwj ntawm no thiaj cab niag tsov uas av tsuag ntawm no kev cab kev so los mus tshwm rau puag nram nkawd lub tsev. Thaum uas mos lwj cab niag tsov los yuav mus tshwm rau ntawm nkawd lub tsev tiag tiag mas, mos lwj los mus so txaus txaus npaj zog kom khov khov ntag tsam ib me tsov ho tawm tsam mos lwj thiab no, thiab nws los mus xav tswv yim txaus txaus lawm ntag. Ces nws mam li npaj tau zog khov kho ces nws ua ib zaug cab kiag mus tshwm plaws tom lub tsev ua tus me khov kho ntag, tab qhov tiag mas nws yeej npaj zog txaus txaus os. Ces nws mam li muab niag tsov uas av tsuag ntawm no tso nrov poog rau nraum zoov no. Ces nkag plho mus hauv tsev thiab ntag, mus xawb tsuag tsuag, pom kiag dej haus tag nrho ob pas dej xwb. Ces mos lwj txawm nyuaj nyuag suab tas laus tsawv thiab hais rau niag tsov hais tias, Npawg lauj, noj tshais lauj, Hnub no ces tsis muaj dab tsi, kuv mus yos yos puag pem roob pom hauv nyuag zaub no ces kuv lam de tau hauv nyuag zaub no los ces tsis muaj dab tsi lawm ces wb lam noj hauv zaub no npawg tsov no lauj. Nws tus npawg tsov ntsia ntsia tas, ces nws xav hauv siab tias, Eb, cas niag mos lwj no yuav mus heev tag npaum thiab tseem mus tos tau niag tsov loj dua kuv lawm thiab ne? Ces nws thiaj li hais rau niag mos lwj hais tias, Koj kav tsij ntxuav na hos, nag hmo kuv ntxuav ntau ntau lawm es hnub no kuv haj tseem tsaus tsaus es kuv tsis tau tshaib. Tiam sis qhov tseeb tiag mas tsov yeej tshaib kawg los, tab sis tsov tsis kam noj nqaij tsov ces tsov thiaj ua txuj dag li ntawd. Ces mos lwj thiaj tias, Ub, yog koj tsis ntxuav lawm no ces kuv los tsis ntxuav lawm thiab. Vim rau qhov hais tias puag ta kuv mus txog pem kuv mus ntsib hauv zaub mos mos nyob pem ces kuv muab ntxuav tas ua ntej ces kuv mam los ntsib hauv zaub no es kuv muab de los tsam pliag koj ho tshaib xwb no ces niag mos lwj thiaj li nkag mus nyob rau hauv hoob lawm thiab lauj. Nkawd nyob nyob tav su ces niag tsov tshaib ces niag tsov thiaj li tawm ua nram qab tsev mus yos noj me ntsis lawm. Nws lam mus nws kuj ntshai kawg tsam ib me pliag mos lwj lawv qab tuaj thiab. Nws mus yos yos tau ncauj me ntsis ces nws thiaj rov qab los txog pem tsev no. Nkawd nyob nyob hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj ces nkawd ob tug thiaj li tau mus pw. Tus twg los yeej pw tsis tsaug zog li ntag, vim mos lwj yeej xav ntsoov qhov tsam tsov los muab mos lwj tom ho tsov los yeej xav ntsoov qhov tsam ib chim mos lwj los muab tsov ntxuav xwb ces tus twg los tus pw tsis tsaug zog li ntag, lam qi muag tab sis mas ua dab ntub nyias ntsais xwb ntag lauj. Nyias tau nyias xav thiab nyias tau nyias ceev nyias faj li ntag. Nkawd ob tug lam pw ua ke hauv lub tsev xwb os, hmo no nkawd ob tug lub siab yeej tsis sib npuab li lawm ntag. Nyias tau nyias ntshai, nyias tau nyias ceev faj heev ces yeej tsis tsaug zog lauj. Nkawd ua ua li no ib tag hmo ces sab mos lwj dhau lauj. Ces mos lwj thiaj li tig cev na, mos lwj tsis nco qab ceev faj, mos lwj tus kub mus tsoo daim dua tau uas xov kem nkawd ob chav ntawd nrov kloog no ces tam sim ntawd xwb ces tsov tau ib plhaw rau lub suab nrov no loj tsis loj ces tsov xav tias, Hov, mos lwj nqis tes los tom kuv lawm ntag lauj. Ho tus mos lwj los xav tias, Hov, zaum no ces tus tsov nqis tes los mos kuv lawm ntag lauj. Ces ob tug nyias tau nyias ntshai, nyias tau nyias huas nyias siav tawm hauv tsev tuaj mus rau nraum zoov yam tsis txuag zog tsis ceev faj, ua tsev mas nrov kli kli klooj klooj ho ua nrov nqaj to. Ces nkawd tawm dhia tuaj mus rau nraum zoov. Tsov saib kiag ua cas mos lwj tseem sim dhia kiag tuaj ho mos lwj ntsia kiag ua cas tsov tseem sim dhia kiag caum lawm thiab ces ob tug phooj ywg no thiaj dhia ua ke, nkawd mas niam ke dhia ke quaj ke khiav ke tshe, ua hav zoov nrov ntshoo nrooj, qas tsiaj loj tsiaj yau, me kab me noog tsim hauv nruab dab ntub los tag ua quaj zom pes zaws, hav zoov mas nrov nqaj to qhov txhia qhov chaw nrog rau nkawd ob lub suab mas yim huab ntxhe muaj ceem mas nkawd yim huab ntshai thiab yim huab sib zog khiav, yim huab sib zog dhia, nce toj npaum cas los tsis nco sab hauv, nqis hav npaum cas los tsis ntshai ntog li lawm ces mus ua ke tas zog li thiab ntag no lauj. Mos lwj los mos lwj xav tias tsov caum mos lwj ho tsov los tsov xav tias mos lwj caum tsov no ces ob tug mas dhia ua ke mas ua hav zoov nrov ntshoo nrooj lawm ces nkawd khiav khiav tuaj mus nrug deb ntawm nkawd lub tsev uas txoos ntshai ntawd lawm ces nkawd tuaj mus lawm deb ces ho muaj ib lub pob zeb loj loj nyob rau ntawd ces ib tug thiaj faib mus ib sab pob zeb na, cas tus ci ncaim mus rau qab roob, tus ncaim mus rau hauv hav lawm lauj, ces nkawd thiaj li tsis sib caum lawm. Txog txij thaum nkawd sab thiab nkawd xav so uas koj tsis hnov kuv lub suab kuv tsis hnov koj lub suab lawm ces twb sib ncaim deb heev li lauj. Suav txij li hmo uas tus npawg mos lwj thiab tus npawg tsov ntawm no tau sib faib sib ncaim ntawd ces nkawd thiaj li tsis tau sib ntsib sib pom ib zaug ntxiv los mus txog ntua rau niaj hnub niam no. Tsov los tsov xav tias tsis mus nrog mos lwj nyob lawm, mos lwj los mos lwj yeej xav tias tsis nrog tsov nyob ua ke hauv ib lub tsev li lawm. Tsov thiab mos lwj nkawd nyias yuav mus nyob ywj nyias lub siab rau tom hav zoov hav tsuag, thiab nkawd yuav sib nrug kom deb npaum li deb tau. Nkawd yuav tsis muaj txoj hau kev yuav los mus sib ntsib thiab los mus nyob ua ke ib zaug ntxiv los mus txog ntua rau niaj hnub no kiag li. Raws li kuv xav mas yog hais tias hnub ntawd tsov tsis txhob mus tom tau ib tug mos lwj coj los mus noj luj lawg rau mos lwj ntsia, los sis hais tias tus mos lwj tsis txhob mus ntsib tus phaw nyuj qus ntawm no es ho mus nrau niag txiv thais tsov tas laus ntawm av tsuag es mos lwj ho coj los mus rau niag tsov no pom no ces ntshe tej zaum nkawd yuav tsis tau sib faib los sis tsis tau sib nrug nyob rau hmo ntawd thiab. Txawm li cas los xij nkawd ob tug phooj ywg uas nyias yog nyias ib hom tsiaj twb sib faib sib cais tau, nyias mus nyob nyias ywj nyias lub siab, Tus noj zaub los mus nrog cov noj zaub nyob, ho tus noj nqaij los mus nrog cov noj nqaij nyob lawm ces yeej yog ib qho zoo thiab ywj pheej kawg lawm. Peb txoj dab neeg ob tug phooj ywg tsiaj, xws li tus mos lwj thiab tus tsov, ho los mus nyiam kiag tib thaj chaw ua tsev. Tsis tas li ntawd xwb, ob leeg tseem los mus sib pab ua tau kiag lub tsev, ho los mus nyob ua ke tau tsis ntev niaj tsis ntau hnub. Es koj yog tus tsiaj noj nqaij, kuv ho yog tus tsiaj noj zaub. Koj noj nqaij kuv noj zaub ces kuv ho ntshai koj, kuv ho yuav ua kom koj ntshai kuv ib yam li kuv ntshai koj. Lom lom zem zoo zoo siab txaus txaus luag tsuas los mus xaus li no lawm xwb. Es peb mam li npaj siab mus mloog lwm txoj nyob rau